Haiz buangh yietc zungv mienh muoz-doic. Yie mbuo ih muonz yie mbuo aengx maaih dauh mbiauz kuv haic oc. Mv dauh mbiauz se cingx ciangv meih maaiz meih buoz-ziex janv, yietc janv lengh mbuo lauh. Naaiv mangc daaih zungv hlo nyei orqc, zungv horpc duqv mbuo nyanc deix. Naaiv ih muonz funx zengv zorqv norm jai daaih daaix nor, mv baac wuov jai mv gaengh bieqc biauv, mv gaengh bieqc zeix. Se jangx caux mingh mbatc mv dauh mbiauz daaih. Mangc daaih kuv nyei oc. Naaiv ih muonz mbuo naaiv se funx nor zoux mv dauh mbiauz aqv. Gan zengv meih naaiv funx nor zoux? Gan zoux jiu sui. Zorpc jiu sui. Mbuo zinh diqv dien daaih se zorqv jiu sui gapv daaih orqc, mbuo zorpc an zengv orqc. Mbuo mienh muoz yietc zungv liemh nzoih daaih mangc oc. Naaiv yie mbuo se hnangv nor deix hngaqv daaih. Mbuo hngaqv yietc nqa'nqaanx nyei daaih ninh cingx daaih wuov kuic zoux. Daaih mbuo kuic zinh. Hnangv nor deix. Naaiv dauh juv naaiv. Juv zieqv maah. Naaiv yie zuqc tiux zengv meih hnangv orqc. Mbuo hngaqv daaih hnangv deix dangh mbuo zorqv wuov nzauv, zorqv wuov hueic-ciu zorpc zengv. Gan zengv naaiv nor mbuo zuqc maaih zaqc nqaang zorpc zengv nor ninh zungv kuv deix, ninh ndaang deix. Zinh ndaangc yie lorz mv buatc hiuv duqv zaqc nqaang se mv hiuv duqv se ninh heuc haaix nyungc. Hnangv ih zanc nor zungv maaih mienh muoz gorngv daaih nziaaux yie deix zungv haiz aqv. Naaiv mbiauz hlo daaih mv nangc kuic ganh. Hnangv se mbuo se zorqv nzauv ipv. Ipv deix hueic-ciu orqc. Hueic-ciu yiem haaix orqc? Duqv naaiv ipv zengv mbiauz. Yie mbuo, yie cuotv dangh ndau mangc gaax. Naaiv lungh zungv gaengh nangc ndaaih hmuangx. Deix se dongh hei lorqc. Mbuo zorqv gu'maeqc morc daaih. Weic maiv gaengh hmuangx zungv. Kuv heuc nor. Naaiv maaih i dauh dongh dorn hnangv yie mbuo hitv naaic. Ndau baamh se jai, liuz zingv ninh mbuo mv gaengh bieqc deix. Ninh mangc gaax ndau. Naaiv jai bieqc mv gaengh nzengc aqv. Yiem ndau mv gaengh nzuonx bei. Caux wuov ziex jiex lamc mingh wuov ziux wuov. Caux jiex lamc mingh mv gaengh nzuonx duqv nzoih. Duqv nzunc se yie nzuonx mingh zinh mbiauz lorqc. Miu, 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 miu. Miu, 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 miu. Miu, miu. Naaiv yie mbuo zinh lorqc. Naaiv zungv nzauv zungv yuqc nziaaux oc. Naaiv dangh mbuo cin dangh hnangv, se mbuo zorqv wuov ziux sui daaih. Zorqv wuov ziux sui daaih, se gaatv gaatv daaih zoux daaih se mbuo bungx mbiauz bieqc mingh. Naaiv ga'naanh haic mv maaih wuov douz-lau aqv. Zuqc diemv zeiv cingx daaih sieqv. Deix se mbiauz naaiv. Deix se mbuo zorqv daaih an deix ziux sui. Mv deix naaiv mbuo heuc zoux ziux sui ni. Mienh muoz-doic heuc zoux biouv-sui norm bei lorqc. Mv deix naaiv, deix se i norm mbiauz-nqorngv. Laangz. Nzangc. Se haaix nyungc wuov zanc gorngv duqv se haaix nyungc, cuotv fin-jaa cuotv mbuox bun haaix nyungc haaix nyungc ndiangx wuov. Se diuh ndiangx mingh zaih daaih se fin-jaa lorz mbuox heuc se heuc duqv. Hnangv gorngv se heuc ti laa nor se, ti laa se maiv gaengh gorngv cuotv mbuox se mv baac se duqv naaic nyei mbuox heuc ti laa, ti laa. O, yaac maiv duqv. O, mangc gu'nyuoz diuh in wuov, wuov deix jaa-mienh wuov. Za'gengh hitv jangx zuqc oc. Mangc duqv kuv haic oc. Naaiv yietc ndunc yietc ndunc naaiv. An fanh ciu. Kangx naaiv yie mbuo naaiv fanh ciu naaiv. Yie mbuo nyei fanh ciu se mbiaatc dingc oc. Muangx daaih ndaang yaac mbiaatc nyei oc. Mbuo zorqv deix ga'naaiv an za'gengh fai mv gaengh? An aqv orqc. An za'gengh mbuo yietc gopv dangh se zuqc aqv loh. Mienh muoz, mangc gaax kuv gorx yie mbuo naaiv mienh nyei lai naaiv. Mv haih zoux nyungc camv lorqc, zoux duqv deix daav lungh duonx nyanc nyei lai. Longc nyanc fai nor yie ziux fai nor. Duqv an zengv naaiv se dangh yie se haaix zanc duqv nor. Mienh muoz guangc zengv caux mangc oc. Laengz zingh, bye.